Khulumkha, chibai, hambai. मैं सबसे पहले विपिन का नाम लेना चाहूंगा। विपिन, आप 7 नंबर डेमसोरा कोचूसरा कॉन्स्टिट्यूशन में कैंडिडेट बीजेपी की तरफ से, मैं आपको एक सवाल करना चाहता हूं। विपिन बाबू, आप तिपरासा के लिए क्या कर सकते हो? दूसरा सवाल, तिपरासा के लिए हमारा जो जमीन का, लैंड का राइट्स, आप आवाज उठा सकते हो क्या? विपिन बाबू, मैं अंगुली उठा के आपको सवाल कर रहा हूं, क्या आप हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन आप कर सकते हो? ये आवाज उठा सकते हो? विपिन बाबू, तीसरा सवाल, आप 25 अमेंडमेंट बिल को आप आवाज उठा सकते हो? अगर उठा नहीं सकते, तिपरासा के लिए कुछ बोल नहीं सकते, कर नहीं सकते, तो आप बैठ जाइए। गो बैक विपिन बाबू, घर बैठे रहो, आप तिपरासा के लिए कुछ कर नहीं सकते। अगर सब लास्ट क्वेश्चन एक करना चाहूंगा, अगर बीजेपी हमारे एडीसी में वोट जीत गए तो आप लोग क्या करेंगे? तिपरासा का जमीन बाहर वालों को बेचने के लिए ये राइट्स आप लोग बनाएंगे? टीटीएडीसी में आप लोग बिल पास करके हमारा अगरतला में बेच देंगे और ये बिल मुख्यमंत्री फटाफट साइन करके दिल्ली में भेज देंगे। हमको बर्बाद करने के लिए विपिन बाबू हमारा 7 नंबर डेमसरा कोचूसरा में मत आइए। और मैं ये और एक बात, और ये मत सोचो मेरी देबबर्मा आपका साथ है अभी। मेरी देबबर्मा, जब हम पहली बार MDC, x MDC Dhiren बाबू को हमने जिताए थे एडीसी में, तब मेरी हमारे साथ नहीं थे। बिना मेरी हम लोग धीरेन को जिताए थे। मेरी हमारे लिए कुछ नहीं है। आपका साथ पब्लिक नहीं है, मेरी का साथ पब्लिक नहीं है, लेकिन तिपरा मोथा का साथ वाईटीएफ है, टीडब्ल्यूएफ है, टीएमपी है और पूरा पब्लिक ये धीरेन बाबू का साथ है। आपका साथ एक गांव का लड़का आपका साथ चैलेंज करके बोलना चाहता हूं, आप वोट नहीं जीत सकते। Tiprasa ayuk lokthung! Tiprasa! Bubagra! Bubagra! Khulumkha, hambai. Janthum VC, 1 number ward, Changkap. Chwng tini TWF wngwi tai YTF, Tipra Motha, tini chwng field khlainani phaio. Tini i 1 number ward Changkap bo kaham positive chwng mankha. Tinini bising joto Tipra Motha rok bwchanga choba khainani bagwi changa rikhajak. Bipin Debbarma no i 1 number ward Changkap di borok mechannai, tini chwng news kaham mankha. Bipin Debbarma judi phaikha hinkha khe bono go back sanani bagwi borok ready tongo chini TWF ni haite. Janthum VC bo chwng Bipin Debbarma no chwng jitinani bagwi chwng riglak. Chwng sob somoi strong o tongo chini Dhiren ni loge, Dhiren no chwng pass wngnai. Chwng 100 to 100% chwng tilangnani chwng guarantee rio, ta kiri thung chini Dhiren. Bipin Debbarma no kunu din bono pass khlai riglak. Bini rang, busuk rang sarnani sarthung, bini rang chini Tipra Motha rok, bini rang nai chai chwng chini Dhiren Debbarma no chwng vote rinani bagwi jotono chwng ready wngjak. Bono kunu bini rang chawaya kunu bini rang bo sarmani no bo positive manna hinwi ta asa thung. Bipin Debbarma no chwng belai khe naisileo selengo tang hindi. Chini Bipin Debbarma no hino nwng tini rang sarmani nono je aro gorib chini Demsora Kuchusora gorib kubang hinwi nono soliwi tubinairok bongni pocket ni rang supungnan bagwi se borok nono tubio. Nwng judi nwng sika hinkha hwnkha khe nwng kisa go back wngthung tang hindi. Nwng kiphildi, nwng jibono bo aro jitinaiya, nini o loge tongnai o raikosirok, raikosrok nono chanan bagwi se borok tubio. Chini Tiprasa gorib wngmano Demsora Kuchusora, kintu chwng chini bwkha khai aswk kotor, chwng nogo mai rang kwrwi wngmanano, kintu chini bubagrani bagwi, chini bubagrani ideology no twiwi chwng joto Tiprasa bwchajak, chwng changarwi khawi chwng chobani bagwi chwng ready. Chini Demsora Kuchusora candidate Dhirendra no chwng kwplai khlaiwi chwng chini bubagrani imang no mukthang swnamnani bagwi chwng joto TWF, YTF chwng ready tongo chini Demsora Kuchusora o. Hambai.